Banyak orang tua tanpa sadar melakukan ini saat anak pneumonia. Awas bisa bikin makin parah ya bun. Simak video berikut. Yang harus dihindari adalah yang pertama, jangan menghentikan terapi atau obat yang diberikan oleh dokter sebelum waktunya. Yang kedua, jangan memberikan obat sembarangan, jangan membeli obat dari warung atau membeli antibiotik sendiri. Yang ketiga, jangan abaikan gejala. Jika gejala sesaknya semakin memberat, panas tinggi yang tidak turun dengan pemberian obat, segera bawa buah hati Anda ke fasilitas kesehatan terdekat. Yang keempat, jangan biarkan buah hati Anda mengalami dehidrasi. Yang kelima, jangan biarkan buah hati Anda terpapar asap atau polusi dan juga terpapar orang yang sedang sakit. Yang keenam, jangan panik tapi juga jangan menyepelekan. Kepanikan Anda akan membuat kesulitan untuk mengikuti instruksi dari dokter. Dan juga ketika kita menyepelekan maka akan berakibat fatal pada buah hati kita.